Iti dahil nga gundaway, inte nga ro din amwen, ti parikot iti biyag, dati nagsurat nga ni Mirna, iti Singapore, nga tubo iti Ilocos Norte. Kagkasiman ti linaon ti surat ni Mirna. Dear Kasinyong, ilingad naklatan itinaga na Mirna. May saak nga OFW diti Singapore. Tubo ak iti Ilocos Norte dita Pilipinas, Kasinyong. Nabiitak pa yung agbibuya kadag iti programa yo. Nadalapos ko lang ti page yo, idi adda akon dito'y abroad. Ine mabulan, 6 months ko pa laeng dito'y Singapore, Kasinyong. Kat naawis met tiriknak, anang iburay ti pakasaritaan ti biyag ko. Nga iti agdama, kat adabakbak layek anadagsen aparikot. Kumay kuman nga rod, ibinglay ti agdama nga parikot ko, nga inakisalaysay, babaen iti panangirugik, idi addaak payla dita Pilipinas. Ket namnamay, Kasinyong, nga dantumet ti maited yu kanyak nga balakad. Oh, apay manin aya nga di ka matagtagari, Mirna. Sennaay ka nga sennaay. Anyat mapaspasamak king kaya. Kaano aya nga sumayati panagbiag tayo, Rafi? Ha? Ne, apay aya kita sayat mo ti panagbiag tayo Kasano ko mga nakulam nga nasayaat, idinto nga man manumit laing ti iapuntem kanyak nga sweldo iti construction. Kakaasyak lang mga yan anay para iti agserbi kada tayo. Ha? Kitay man ti balay tayo, Rafi. Nakaililit. Kat nakaililit met ti silid da. Idinto nga tidaduma kat malapalasyo ti balay da. Naka-barbara pa inukasyo nga rabi Nga saan nga makaturo nga nasayad da tao. Idinto dagi tidaduma kat naka-aircon ti silid da. Kasla jak makapagpusi-pusit nga nasaya at ti kinailit dito yung balay. Yan kasla matayak ti kinabara na, Rafi. Dayta ka manin, Mirna. Kumaro manin ti kinaambisyosam. Kat talaga Kakaiso na nga libre ti agambisyon, Rafi. Iso nga agambisyonak met Dayta laangin ti mabalin ko nga aramiden, iso nga di mo iparit nga agambisyonak. Mirna. Kat lang lagipem nga dumagdakkel ti anak ta, Rafi. Uri no agmay may salain ti anak ta, dumagdakkel met ti gastos. Kat aglalo ito no agbasa isunan. Iso nga agsalukag ka kumamet, Rafi. Tapno maipaay mo ti kasapulan ti pamilyam, Rafi. Ay na, Mirna. Amuklatan no apeng nga nasapang rimor ni Rafi nga napan iti pagubraan na nga di pay nangan iti pamigat. Tatang? Sigurado ak lagit di nga nginiwatam manin. Dinagulit mo manin, ti kanain mong ibagbaga. Tatang, ibagbagaklayan king kuana nga saanin nga umdas ti susweldoen na iti construction para iti kasapulan ti pamilyami. Ay, anak ko. Apay nga iti daduma di nga tattao. Dagiti daduma nga pamilya, kontento damot no anya ti adda kadakwada. Dagiti padang, tatang, kit isuda tayo sa baliak. Siyak, sa anak nga kontento ta, nangato ti arapaap ko, tatang. Madlagayam. Apay nga ron nga di mo inring pas ti panagadal mo, kunakman. Nagasawa kay mo't ken Rafi nga di ka pa nagturpos iti kolehyo. Insakad mi mo't ti panagadal mo, iti angin nagbarbarkada mo't tinararamid mo. Tatang, agsidir kayo ka di manen? Ay saan nga pa nang isidir, Mirna, anak? Angin kanayon ka nga ron nga agreklamo. Nga kasla ni mo't lang Rafin, ti aking basol no api nga di ka kontento iti anyaman nga biyag nga da kayo ita. Tatang, no kung mga mindi kay pala nag-asawa kin ni Rafi, mga no nasaya at kumatibiyag mo ita. Ang imipatpatig ko ni Rafi, tatang, keno di kami kumanag-asawa, baka awan ko maita ti anak mi, ti apu ko yo. Iso nga jak agbabawi nga nag-asawa kami. Malagayam. Ay, namir na anak ko. Di ka mo't gaya magbabawi. Ang imape nga rod nga reklamo ka nga reklamo. Di yo kumakit di pagtinulungan nga agasawa. Tulungam ti asawam nga manggit, tapno alisto yung magunod ti anyaman nga ambisyon nyo, o para itibiyag ti pamilyayo. Saan nga ipatudon mo aming kingkuana? Ay, tandaan naman ako. Agasawa kayo kini Rafi. No kayat mo nga subayat pa itibiyag yo, agtinulong kayo, asaan nga day talatan mangmanmandar kini Rafi nga asawam ti aramidem.
Tay tandaanam day ta, Mirna. Ay na, Mirna, beshi. Awanin ti amok nga pamuspusan tapno matulungak ti pamilya nga lumungaw ti biyag mi. Iso nga aga brudak tapno sigurado nga matulungak dagiti naganak kanyak. Ken kastamet ti dagiti kakabsat ko. Ha? Mayat sa ngagpaiso day ta, beshi. Ay kitwa na, beshi. Iso nga aga brud kamet ten tapno sumaya at met ten ti biyagyo. Ay na, sigurado ag beshi nga no aga brud ka. Namnamaem nga sumaya at ti panagbiagyo. Ken panunutem ti anak yu kin ni pareng Rafi. Ay nanak ko, sana basta-basta ti agabroad. Nagado ti malukluko di nga agap-apply kadagiti agency. Ado ti mananggundaway. Ibagada nga alistulay nga maka-abroad ka angem maaladan ton ti kwarta kadagiti aplikante da. Itaray danton. Ado ti kasta. Tatang, aglalo ket saan ka matngarod nga nakaturpos iti kolehiyo. Ang mga nulukwin da kalaeng. Ang mga agbabawi kan tulayang anak ko. Tatang, ay, bagbagaan ka matlaeng nga. Ang imadamot laking kati desisyon no ituloy mo dahil panggap mo nga agabroad. Tatang, ada pa nagduaduak ididamo kasin yung gapoy iti imbaga ni tatang. Pudnumit kit iti imbaga na nga do iti panggip na tagabrod. Angem malukod namot, agraira mo't, aglalukot agraira iti illegal recruiter. Kaadwan mo't nga rod nga mabiktima ket dagiti kaskanyak nga saan nga nakaadal. Sa anak nga nakaadal iti tapaliwawing akmat iti teenager ak. Nabarkada ak. Kinasapa akmat nga nagasawa. Ang impinan panunot ko nga naimbag ti amin kasin yung kat gaputi kinaambisyosak. Gaputi ayat ko nga sumaya ti biyag ti pamilyak. Inked din ko nga ituloy ko ti panggep ko nga agabrod. Ngayon di damo kasin yung idi ibagak kini Rafi nga asawa ket di na kayat. Di na kayat ti asawak nga agabroda. Rafi, panagkunakit ka ba ilak mi ti agabrod? Sabi ko matamaawatam ket palubusan nak. Mirna, kayat ko nga sumaya ti biyag tayo. Kayat ka nga tulungan nga mangged para iti anak ta. Rafi, pang-aasim ko matapalubusan nak. Kayat ko launay ti agabrod. Umapapalak ka na iti daduma nga naka-abroad ket simaya at ti biyag da. Simaya at ti biyag ti pamilyada. Mirna, narigat ti agabrod. Delikado sadyay. Adayo kami mitngarod nga pamilyam. No bilang laeng ta adamadi nga mapasamak king ka. Asino nga rod ti pagkamangam ket adayo kami mitking ka. Rafi, jak kayat nga maisagmak kay di abroad, Mirna. Amumot kay ayating ka unay-unay. Ay ayating kamit unay, Rafi. Da kayo kini ayra nga anak ta. Isungor nga kayat ko nga agambrodak tapno sumaya at ipanagbiag tayo. Alan, Rafi, palubusan na kuma. Ala, tapno awan ti makunam. Yan tangay tagibas sitim ti mangmangidak iti kina-construction worker ko. Siyak laengin ti agabrod, Mirna. Ha? Agpaiso, Rafi? Uwen, Mirna. Siyak ti lalaki. Siyak ti rumbe nga mangged para iti pamilyak. Iso nga siya kung ti agabrod nga miti sika. Bakit sika? Ay wanam ni ayra nga anak ta. Bayat ti kaadak iti abroad. Nang ipamuspusan kami nga rod iti dakkel para iti kasapulan ni Rafi iti panagabrod na kasinyong. Imutang kami ken adamit insalda dagiti naganak ken ni Rafi nga daga. Nga isunto deta ti ninuten mi nga baybayadan. Nanang, agpaiso ka di nga agabrod ni tatang? Wen anak ko. Yay! No adan ni tatang iti abroad, nanang. Sa anak ton ngagsarding agadalan niya, nanang. Wen anak ko, sigurado dahi ta.
Iso nga igaed mo ti agadal, ta ipaaymi amin nga kasapulan para iti panagadal mo. Ay, wen nanang. Anya ka diti kayat mo nga pagbalinan anak ko. Kayat ko ti agbalin nga nurse kas ken ni Auntie Malin nanang. Mayat day nga napilim nga pagbalinan anak. Iso nga igaed mo ti agadal. Aging nga makapagturpos ka. Kaya aramidan mi ti amin. Ta sigurado nga maipaaymin to ken ni tatang mo ti amin nga kasapulam inton adda isunay ti abroad. Yay! Agbalinag ton nga nurse nanang. Yay! Mirna, bakit? Lakay? Inton bigat, agbiyahe akton nga mampansa jay Manila. Ag-flight akton inton bigat ti rabi. Agan anad kang rod sa jay Di mo baybay antibagim. No siyak la ko mati masurot, Mirna. Jak kumakayat nga agiin na dayo tayo. Jak kayat nga maya dayo, kada kayo iti anak ta. Angim aramidek da ito, gapot ta kayat mula unay nga sumaya at ipanagbiag tayo. Aramidek da ito para kada kayo. Rafi, kat aywanam ti anak ta, Mirna. Di mo iso na baybayan. Di yu baybayan ti bagiyo. Ikarik, Rafi. Ken di mo met pagdanagan ni nanang mo. Masansanto nga sarungkaran mi kini Ira. Bakit ti inak, Mirna? Nilaingan lani nga buridek nga kapsat ko, tikat kadwanay ti balay mi. Ket numan pawitak to isuna, uno pawitak to ida. Maawatam to kuma. Ay, awan ti pagdanagam, Rafi. Maawatak na ita. Takayat mo met nga tulungan ti pamilyam. Ket ori no da kami to payen kani Ira ti mangitulod ti para kadakwada, para kini nanang mo. Kasti ko na kon, Rafi. Awan ti pagdanagam ta siya kun ti makaammo ti amin dito'y bayat ti kaaddam to iti abroad. Agyaman ak to kasta, Mirna. Di ka di makaturog. Kasladyak makaturog nga rod. Pampanunutek na TV. Flight ko no bigat. Saan ka unay ngagpampanunot? Madanagan ang karod amok nga saan nga sinsinan ti mapalagtrabaho iti sa bali ka pagilyan, Mirna. Kayam dayta. No kaya na kiti daduma, kayam met dayta, Rafi. Tap na makaturog ta. Pabalunan ka. Anya? Ket kalkalpas tala itay, Mirna. Ket siguro akit nabitin ka. Tano kung masaan ka nabitin, maturog ka kumaitan. Tiket mo asaway, nagpamindwata. Ket win no kayam lakit din. Kaya mo. Aprusak lain ket umingar manen. Sa bagay, mayatak met kidit ako na. Mabayag to nga panawen nga. Saan ta nga maramid da ito'y, Mirna? Iso nga rod. Gundawayan tayo itatanda ka pala dito'y, Rafi. Plano ka rod nga. Kalpasan ti duwang atawin nga kontrata. O reject to pala gaw awid. Agrenyo akto. Uray sakto lagawitin, kalpasan ti upat nga tawen. Nasaya at metikas na nga planom ta. Siyempre, isupay ti gastos mo to nga gawid. Kita, baring no sumaya at ti biyag tayo kalpasan ti upat nga tawen nga panagtrabahom sa jay. Barbaring kadi pagpakaunaking kan. No, agipatuludak to. Mangted ka para kadi kiti naskin nga mabayadan. Kiti utang tayo. Diti na isalda nga daga. Ikam to meddananang. No adaman mabati. Isunto ti rugyam nga urnungen, Mirna. Awan ti pagdanagam. Siyak to ti makaamo dituyan ko nakmetking ka, Rafi. Rugyan ta nga rudin. Tabaring no kalpasan dati may kadwa nga panagpapasta iti ragsak. Makaturog kanton. Tapno no makainanakamet lang ang nasayaan. Aglalo ket ni ag-flight kan into no bigat, Rafi. Sige nga rod. Mirna.
Gaboy ti ragsak ko kasin yung nga mapanton iti abroad ti asawa ket sumayaat ton ti panagbiag mi. Pinabalunak nga rod ti asawa. Angem saan nga narnek. Gabo tayong pamidwami. Kaya di dahil nga pamidwami mga kasin yung inaramid ko ti amin. Mirna. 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 Kasano nga di ka maltutan kat isagad mo met ngamin. Isagad mo tumot ngamin nga isubo. Aramidik nga ti amin. Tapno paragsak ka ita nga mauding aldaw nga sakbay nga agabrod ka, Rafi. Agyaman ak to kasta, Mirna. Iso nga palubusan naklaing nga aramidik ti amin. When kasin yung kastauna iti namayak yung kuana, inagkak amin nga di mga kiti dita kinang ko dati armas na, dati tarong na, nga masansan mo't nga raramidek. Already agnobyo kami palaing kita raramidek daytan. Pero may nga nakapapaot ti panangan ko kasin yung gurik. Apay. Aglipasak mo ito. Ay, sige. Arabawang ka nga rutin. Sige, Mirna. Sabi ko taday ito ti kanahin mo nga malaglagip. Bayat ti kaadam sa dya abroad, Rafi. Saan ka ko mga agchichik sa dya, Awan ti gundaway ko nga agchik sa dya. Kinuray nung adaw man, ay, saan to nga mapasamag dahi Mirna, bakit? Agyaman ak to kasta, Rafi. Kitnam na maemmet, nga awan to ti sabali nga lalaki ti biyag ko no ti siksikan to laeng. Ano sak ti aguray king ka? Ganos ta nga duwa, Rafi? Wen Mirna. Anos lang nga talaga. Kat baring nagsaya at ton ti biyag tayo. O reject to nagsubli kalpasan ti upat nga tawin. Lalaki ti makaornong tan. Okay, o rin nung mangirugitan to iti gagangi laing nga negosyo. Dahil tamat ti napanunot ko, Mirna. Iso nga. Mirna. Rafi. Mirna. Kailil kong tumanday tingin anusak ti aguray. Anusak ti agibtur. Uray tadan ton adami ti video call. Wen nga rod. Mirna. Rafi. Mirna. Rafi. Mirna. Rafi. Mirna, Rafi. Kasla akla na itayok iti kaulepan, idi naka-abroad ti asawa kasin yung tamok, sigurado ak na sumayaat ton ti panagbiag mi. No idi ket sa anak unay nga makikarkaruba, sa anak unay nga rumrumuar. Gaputa adang arot ugalik nga naapal, ket apalak dagiti daddo mga tao nga addaan iti nasayat nga panagbiag. Ket no idi ngamin no makikarkaruba gaputa nakurape kami ket aslang nakakaasi ti panagkitkita kada kami kanyak ket jak launi jak kaya ti makakaasyan no idi ket mabainak nga makipulapol kadagiti karuba mi ngem nagbaliw dayta idi addan iti abroad ti asawa. Magus-gusto ak launay gamin no ibagbagada nga, uy mare, Mirna, ada kayam iti abroad ti asawa mon, sumayaat nun ti biyagyo. Uy,
Sigurado nga sumaya aton di panagbiag yung kaputa naka-abroad din ni Rafi. Ala, naggasat ka. Naggasat ka tadat abroad ti asawa. Bagus gusto ak launay nga dingdenggen dagiti nga ibagbaga dagiti tattao kasinyo. Oy, Mirna, mare. Mare, imbag ka pa yata naka-abroad ni Rafi nga asawam. Ha, mare? Sigurado nga sumaya aton di pa nagbiagyo. Ay, nakaaapal kayo, mare. Sapay ko maamare. Imbag di ata nakapanunod met ti asawa nga agabroad. Tanong nagtalinaed ko dito yung construction worker laing agad. Ay na, sigurado nga di pulos sumaya at ti panagbiag mi. Aglalukit ni dumagdag kailan ti anak mi. Ay, when ang agpay sumare. Sigurado nga mapapintas yun ti balayo. Ay, makagatang kay pa yung tilugan nyo, ken alikamin nyo, kas kadagay ti daduma nga abroad ti asawa na. When nga mare, sapay ko ken ti kang runaan na, ket mapagbasa minto ni Ira nga anak mi aging kang agturpos iti kolehyo. Nurse kano ti kayat na nga pagbalinan. Ay ket nasaya ata mare. Ay na, nakaaapal kay nga talaga mare. Nagimnastirik na nga adda iti abroad ti asawa kasinyong magusgustuag no pagsasaritaan dagiti tattao ti panagbiag mi nga sumaya atto kanon ti panagbiag mi gapot addan iti abroad ni Rafi nga asawa. Kaya't ko idi nga makitkita ti tattao ti panagbaliw ti panagbiag mi. Tano idi kat kaslang kakaasyanda kami no makitkita na nga nanumo ti biag mi. Ngemi tataaddat abroad ti asawa ko na kat sa balin. Nagbaliwen. Isu nga po kadayta inyon unak dagiti material abanag nga makaipaay kanya kiti ragsak. Ken tapno adda pakakitaan dagiti tattao nga nagbaliw nga talagang ti biag mi. Nay, kabarbarumot dagiti suot mo nga alahas, Mirna. Wen nga rin tatang. Ken ingatangak pa ni Ira ti baro nga kawes ken cellphone na. Anya? Ni Ira ag cellphone ubigan. Wen tatang. Ket oray mo digiti daddo mga ubing dita. Adamit bukod da nga cellphone api ko mga saan nga ag cellphone ti anak mi, ti apu ko yo. Ay na. Ken oray da kayo tatang, adamit ginatang ko nga para kada kayo. Anya? Ay namir na anak ko. Saan rumbeng agbarayuboy ka? Tatang? Rumbeng agurnong kaget day. Tamo nga saan nasinsinan ti panagtrabaho ni Rapi iti abroad. Tapno laing mapatuludan na kayo laing ti kwarta dito yung Pilipinas. Ay na, di kayo madanagan tatang. Makaurnong to. Anya? Anya nga to? Kaano pa anak ko? Agurnong ka itan Rugyam itan tarinugyanin ni Rapi ti nagipatulod ken kay ti sweldo na. Uwin tatang. Agurnong ton. Irugi kin sumarsaron nga panagpatulod na iti kwarta. Ket enjoy ek met ati kaadda iti kwarta mi tatang. Tapakaragsakak met ken pakaragsakan met ti apu ko yo. Ay na. Saan ka uning agbarayuboy anak ko? Ken kababain met iti partido ni Rapi. Anyan tulaki din ti baga ni Abalayan. Baka adama sa uda ken ka. Awan tatang. Taadamit ti para kadakwada nga itited ni Rafi. Ket da kami pa amis mo kini Ira ti mapan mangited iti para kadakwada Ay na, makamu ka nga rod. Bagbaga ang kalaeng Mirna anak ko. Di kayo managdanag tatang. Dito iti ginatang ko ako nga pulo yo tatang. Tapno adamit usarin nyo ada okasyon nga atendaran nyo. Deta, nagpintas nga pulo. Saan ka di? Wow, Beshi. Nagbaliw nga talagang tilangam. Sipo di nag-abroad ti asawam, sabsabali kami ten. Nasurok do atawin na pilangit ti abroad kit ni. Ketwen Beshi. Nasken met ang nagbaliw ti langak, ta nagbaliw nga rodin ti panagbiag mi sipo di ada iti abroad ni Rafi nga asawak. Masapo lang nga makita met iti langak, dahi nga panagbaliw ti biag mi, saan ka di? Ay, ketwen Beshi. Ay na, nagado pa yun nga alahas mo ni nga suot-suot mo. Kabaro pa iti kawes mo. Wen Beshi. Ket i-enjoy ko met ati kaada iti kwartang ipatpatulod ti asawa kang binulan. Wen go mare. Ay nakit papanam ka di ita. Inak-pick up and iti order ko nga sabon ken food supplement. Adamin in order ko iti Facebook. Anya? Natiglo ta tayon soap. Ken
Gimata pa iti glutathione capsule nga food supplement. Ay, wen, nagmayat, bet ko dayta. Pagpapudaw, ay mayat dayta, beshi. Wen nga rod, beshi. Kat agpapudaw akmet, O, tapno met, ada pakakitaan nga. Agbalo ti langak. Et syempre, akit, ada nga makita iti langak, ti panagbalbalo, ti panagbiag mi. No napudawak, saan ka di? Ay, wen, beshi. Adan nga aglang lang nga kaabak nang no pumudaw ka. So nga, go, go, go! Sige, beshi, panawang ka pa nga rod. Nanang, anak ko. Igatangan da ko may iti laptop ko, nanang. Umapapalak iti classmate ko nga da laptop nang itugtugod na ti eskwela mi. Anya? Di ka di umanay data cellphone mo, itugot mi ti eskwela yo? Saan, nanang? Kit siyempre, no ada project mi, mapanak makius usar ti computer. Ngayon dati classmate ko, ada laptop na, nakapinpintas, nanang. Nanang, dati ko manangina nga laptop ti gatangin kasla dati classmate ko, nanang. Alawin anak ko. Ay ito na sumarunong agpawit ni tatang mo, ibagak to, kengkwana. Urita at na bati day dinaudi ngayon pawit na. No saan nga makaanay to day sumarunong ipawit na. Kita, sige, igatangan da kanto anak ko. Ay, thank you, nanang, yay! Adan to baro nga laptop ko. Yes, sanak to nga mapaparin iti classmate ko, nanang. Thank you, nanang. Basta i-guide mo ti agadal, anak ko, Amin nga kayat mo. Amin nga kasapulam, ipa-aimi kini tatang mo. Kumusta kayo dito, akin ni Ira? Kumusta kayo dito, Pilipinas? Ay, nasaya at matlat talakay. Katsi ka, kumusta ka? Ay, okay akmat dito abroad. Agad nasaya at okay kayo. Ni apay nga agoy-uyik ka, Rafi. Agsaksakit kan samet. Saan? Okay akla dito eh. Gagangay lang agoy kagta. Agbaliw-baliw kami ti tiyempo. No, napudot. Nakalamlamiis. Ay, sabagay, pati dito yung agbaliw-baliw mi ti tiyempo. Agan anad ka Di mo baybayan ti bagim dita. Maturog ka iti usto. Di mo liwayan ti mangan. Well, awan ti pagdanagan kada kami, kanyak. Nasaya atak dito, ikit kumusta man ni Ira? Nasaya at met, napasnag mo ti panagadal na. Kaya, Leche, nakaragsak launay naigatangan ti baro nga laptop na. Agad nasaya at kasta. Angim sa amunay nga itad amin nga kayat na, lagi di saan nakasapulan, agad sa amugad gatangan. Kanagurnong ka kuma. Igait ta ti agurnong, bakit kitne? Saan ti amo ti mapaspasamak? Kahit amagan no agaw-awidak, awan pa iti urnong ta. Awan pagdanagam. Adamot kiti mo urnong kon. Nasaya at kasta. Kahit pa kumusta andak tulatan na kinitatang mo. Kasta mo ten kadananang. Kahit na, busy-busy busy-busy kami. Alawin, awan ti pagdanagam kada kami, Rafi, lakay. Basta agan anad ka, Mala, sige. Ito no sumaro na sweldo, agipatuludak tuman ti kwartaan. Sige. Tabarag no, manayunan ti urnong ta. Bakit? Uwin lakay, awan ti danag. Sige nga Rod, agan anad kayo. Sige lakay. I love you. I love you too. Bye-bye. Mamustam talatan ni Iran. Lay, apay nga di ka makaid na mir na anak ko. Tatang, napay dahi ta ATM card nga gigim mo. Naibos nga rodin tinagyan ti savings may ti bangko, tatang. Awam mo't peti pawit ni Rafi. Anya? Madanagan ang karod ta. Agop patabulan ton nga di nagpawit. Kit manupay nga makareply ti message ko ti Facebook. Anya? Ay, mga busy laeng. Bueno, anya nga ta. Kit deti ka pandemya, tatang. Na-lockdown da sigurado Taoray madatayo dito kit na-lockdown. Intero nga lubong met tinapektaran gapo ka dito nga COVID.
Ay, sigurado lakit din nga daytad ka po na. Ay, awan laeng, di mabalin mo nga pangkontakan keng kuana. Awan nga ron tatang, tinawagak amin nga mabalin nga pangkontakan keng kuana. So nga madanagan na, kasano pa ita ni, awan na pulos tinabatin di ti ATM account mi. Ay, hindi tamon gamin ti kung kunak idiking ka. Agurnong ka kunak, sa bali mo tinararamid mo. Ang tatang, jak dinamnama nga dumteng di kaso yung pandemya. Kit ni upat nga bulanin nga awan ti pawit ni Rafi kanyag. Ay, so nga mas daawag. Kin madanagan nagtatang. Anya nga tan tinapasama kiti asawag. Ay, dayto di jak amo anak ko. Ay, Diyos ko ay. Awan ko matidakas ka napasama kini Rafi. Ay, ati ko na niya balayan, Mirna anak ko. Kit ura isuda tatang, awan miti damag na ano. Awan ti damag na kini Rafi. Awan ti pangkontakan da. Anya. Anya karot, tinapasama kikuanan. Kati agency. Dati agency nga nag-applyan na. Ay, tinawagan yon. Kit ura isuda, kit awan kano ti damag na. Kunada, ano, adan to kano ti damag na. Ipakaamudan to kano, itawag dan to kano. Ay, agit nagururay tayo Ang mga na lockdown na laeng gapo ka dito nga pandemya. Agit nek, umad-ado ti kaso iti COVID. Iso nga agan anad tayo. Kano, hindi ka nito nga makasaritam to ti asawam. Kita, magbagam tumat nga agan anad tumat. Aglalo kit adayo iti ayan na. Delikado dito nga COVID. Wen nga ron tatang, Diyos ko, mandanaga naglaunay. Ay, sino dito umawawag? Naguray ka tatang, takitaek. Ni, awan met, saan nga naka-phone bookin? Kasla international number tatang. Ay, sino nga na dito? Oh, gagi nasaysayaan. Tapno maamwa magkasung batam. Tapno amom no anya ti. Pang-alat ti pagkana deta kina sino dito umawawag anak ko. Diyos ko. Hello? Opo. Yes, ako po. Ako nga po yung Mrs. ni Rafi. Po? Hindi. Apay balasa ko. Ay, anak ko. Tatang, hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Anya, ti mapaspasamak? Hindi totoo yan. Hindi totoong patay na ang asawa ko. Hindi totoo yan. Hindi. Rafi. Kasla nagtupak ti langit kanya kasin yung iti impadamag na nga pimusay ti asawak gapo iti COVID-19. Ket tinakakaskas ang launay kasin yung ket di minton makita uri ti bangkay kumalaing ti asawa. Gapo ta saan met nga mabalin nga maihawid ti bangkay na dito Pilipinas. Saan lang sana maihawid na dikit taskin pa nga puuranda ka no ti bangkay na. Kasla kayat kumet idinti matay. Kapoy tinamwag. Kapoy tinapasama kiti asawa kasi yung pimusay ti asawak. Sana pinuuran di bangkay na jay Saudi. Ngayon na panunot ko, ti anak mi ka ni Rafi. Napukaw na ti amana. Sana mabalin nga pati siya kay nanak at mapukaw na. Kita dati dagensen di barukong ko kasin yung taragi ti saksakripisyo ken banbannog ti asawa kiti abroad. Nga isok dakat katayan na.
Awan man lang tinagbanbanagan na tadjakmet pulos na kaurnong. Awan na pulos tinaurnong ko kadagiti impat patulog na kanya kabinulan ni di. Ingat-gatang kumet. Imbarayuboy kumet. Ingat-gatang ko kadagiti material na banag nga mangparagsak kada kami nga agina. Imbes ko lang inurnong ko para di masakbayan di anak mi. Idilae nga na amiris ko tidak kilabidot ko kasinyong. Tadyak dinengdengeg ti pamagbaga na kanya natatang ni Rafi nga nasken nga agurnungak. Nasken nga agurnungak para iti masakbayan ti pamilya mi. Nasaan kedi nga ay ti agbarbarayuboy ti raramide. Ngem naladawen ti amin kasinyong ti pagsasaon nga awan ti umuna babawi no diket adda iti udi. Awan ti nasken nga aramidek. Kuno aramiden mi no diket mangawat. Mangawat ti kinapudno nga awanen ti asawag. Awanen ti ama ti anak ko. Nakadado nga luwa ti nagarubos ka nagiti matak. Mano nga rabi nabayag atawen nga pinanesak ti ibupusay ti asawa. Ngem nasken nga ituloy ko ti biyag mi nga gina. Ituloy mi ti biyag mi no pay awanen ti asawa kasinyong. Nasken nga ituloy ko ti arapaap mi ti asawa nga maikan mi tinapinda sa masakbayan ti anak mi. Ti arapaap ti anak mi nga agbalinto nga maysa nga nurse. Ket nasken nga matungpal. Uray awanen ti asawa. Uray na awanen day ti Rafi. Kinasaritak nga rod datatang itatang ko kastameten ti katugahangak nga babae. Imbagak kadakwada nga ituloy ko ti arapaap mi nga kaday di asawak. Asyakmet ti agabrod ket ibati kadakwada ti anak ko. Ket iti panagabrod ko saan kunton nga aramiden ti dakkel ka nagbindot ak. Sa anak to nga agbarayuboy no diket agurnungak to. Agurnungak to para iti masakbayan ti anak ko, para iti pamilya. Ket tulungak to met dananang ni Rafi ken ti kabsat na. Ngamin na mabulan ko pa laeng dito'y abroad kasinyo ngem kas lumail iliwak met ti anak ko. Tunggal mariknak ti rigat. Tunggal mariknak ti iliw. Kastigayam ti nagpasaran ti asawak. Kastigayam idi ti rigrigat ti day di asawak. Kastigayam idi ti marikrik na day di Rafi. Imbes ko nga. Inurnong ko dagiti nagbadbanugan nangan inwalwaldas ko laeng. Ayat ko lang nga may pakita ka dagiti tao ti panagbaliw ti panagbiag mi. Tunggal mabanugak iti katatrabaho. Malagip ko day di asawak. Tunggal ungtanak ti amok. Malagip ko day di asawak. Ada digiti gundaway nga agmulmuleng-lengak nga. Jak mapagsusurot ker aramidek asin yung tunggal malagip ko day ti Rafi. Kaya day talaunay ti problema. Kaya't ko launay nga maikan ti anak ko iti na naranya nga masakbayan na kahit kung makaurnungak para keng kuana. Ngem ti problema tunggal sumken iti panunot ken lagip ko ti asawa ket jak mai-concentrate ti agtrabaho. Imbag tanot agbibuhay ti programa yung kasin may liwliwag ko. Malipatak ti problema, may katibanbanog, lalo na ti maka-LL ka naklaunay, kadigiti ibasbasam. May pinsan mo't nga may katibannog, kaya stress ko Ang
Kasanok ka di. Mailiwliwag ti amin. Kasanok nga makapagtrabaho. Nga saan ko uni nga malaglagip. Di na sa nagkasang nga napasamag iti asawa. Balakatan dakman kasin. No kasano nga. Mailiwliwag ko ti amin. Pinadas ko, nakipulpulapol kadigiti padak a Pilipino. Angin, kaskas di metlata nga malagip ko ti asawak. Nagrigat gayam ti akabroad. Nagrigat gayam ti biyag ti maysa nga OFW. Ngimi di adda abroad ti asawak, idi si bibiyag ti asawak. Anya tinararamid ko. Kas lapid-pidutin na laing ti kwarta ngay patpatulod na kanyak. Nulustayek, nugastusek. No igatang ko iti material abanag nga mangparagsak kanya. Iyo na akong ti agyaman kadag iti makaited ti balakad kasin yung ken agyaman naklaunay ken ka ti anos mo nga na dimngeg kanyak dimngeg ti istoryak ti anos mo nga nangurnos ken nangibasa kastameten ti panangidramam. Ket sabi ko mga damit na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadag iti padak nga dimngeg ka nagbuya. More power to your program ken sabi ko mga tagtultuloy tapno nagtultuloy met ti nagtulong yo kadagiti kaskanyak agproblema. Tuyag problema akasin nyo Mirna, it is Singapore.